Sembahyang basen ulama araq telu tingkatan martabat. Martabat sembahyang syariat, martabat sembahyang tarekat, martabat sembahyang hakikat. Amun temasih oleh dunie, dendeq tinggalan sembahyang syariat. Ike mbe, sengaq dunie niki adalah syariat. Awak niki syariat. Jari amun awak niki syariat, berarti ie tontokol sembahyang syariat. Berarti tiang pelungguh masih irup, berarti masih bersyariat. Amun tekayun engkah besyariat, uli lumbar buaq jepun taoq. Pedas? Nah, yang buat mangkin berembe ilmu tiang pelungguh, asal kan masih irup, wajib bersyariat. Sengaq sembahyang niki araq due. Secara garis besar, araq sembahyang saq berwaktu, araq sembahyang saq ndeq berwaktu. Amun sembahyang saq berwaktu, Allah Ta'ala badaq tiang pelungguh dalem Al-Qur'an. Napi? Manik Allah Ta'ala dalem Al-Qur'an, "Innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Niki saq pertame. Saq kedue, sembahyang ndeq neraq waktun. Ha? Nyangke toliq osoq taoq sembahyang, uliq telabah mancing sembahyang, uliq telabah nempas sembahyang, uliq bangket taoq sembahyang, uliq peken sembahyang, mbe jaq taoq nyangke ngerampek, nyangke nyupir, nyangke montor, sembahyang ndeq bedoe waktu. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hadirin kaum muslimin, sami jamaah yang tiang muliakan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. قال Mana rupa sembahyang syariat, mana rupa sembahyang tarekat, dan mana rupa sembahyang hakikat. Adapun sembahyang orang syariat, yaitu memandang daripadanya kepada Allah, serta suci daripada riak dan sum'ah, semata-mata karena mengharap pahala dan takut akan azab, serta mengetahui segala syaratnya dan rukunnya. Pertama-tama ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, ma'rifat, sehingga pada pagi hari di tempat yang mulia tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir majelis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. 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 Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan segala urusan tiang pelungguh, baik urusan dunia adian urusan agama akhirat, tican kemudahan siq Allah Subhanahu wa taala, dan nanti pada hari kiamat tiang pelungguh tican syafaat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampi jelo kelemaq jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, tican nikmat, bisa menerima nikmat dan bisa menikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh oleh taoq saq mulia majelis ilmu. Kita bicarakan yang mulia ilmunya Allah untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah Subhanahu wa taala, salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Alhamdulillah, beratur tiang saq biase, tiang pelungguh sangat-sangat ntan bersyukur cemuh culuk tipaq Allah Ta'ala, saq masih iniq tegeraqan atiangan tiang pelungguh hadir leq majelis ilmu. Ie mahal. Majelis ilmu niki ie mahal. Sengke ente boyaq. Araq jaq langan. Bedoe ente kepeng. Bedoe ente montor. Bedoe ente sempide. Laguq ndeq tiniq sampe jok majelis ilmu. Ie kembeq? Ie masih ketumputan angen te siq dunie. Yen, no, masih ketumputan angen te siq kepeng. Masih ketumputan angen te siq harte bende. Sehingge serembat, serembat taq sugul bale, serembat taq bilin bale, jaq lampaq jok majelis ilmu. Niki adalah ie kebanyakan. Nggih. Nah, alhamdulillah mangkin tiang pelungguh ndeq naraq serembat. Ibu, serembat tebilin bale baruq. Ya, alhamdulillah. Nggih. Sengaq biase lamun serembat niki ndeq tebani bilin. Ha? Pade baraq dengan mati. Ibu, bani te mati. Anu, Ndeqman bani mati. Ha? Ndeqman bani mati. Sangkat ndeqman bani mati, ite serembat. Ha? Serembat bilin semamaq, serembat bilin seninaq, serembat beli sampi, serembat beli bilin segale-gale. Nah, ie ampun ndeqman mele mati, ite serembat. Ha? Nah, amun ndeq serembat, jaq cemoh mati. Ha? Nah, ie masih mangkin tiang pelungguh niki dateng oleq majelis ilmu, berarti wah lapang dade tebilin bali. Yen. Alhamdulillah. Nah, mangkin amun baran niki kan bagus angen tu. Ha? Nah, mangkin telanjutan pengajian. Mangkin sampean tebahas masalah sembahyang. Sembahyang basen ulama araq telu tingkatan martabat. Martabat sembahyang syariat, martabat sembahyang tarekat, martabat sembahyang hakikat. Sedangkan sembahyang syariat adalah tingkatan. Masih te perhatian awak saq luah. Sengaq sembahyang niki maknen basen ulama, aqwalun wa af'alun muftatahatum bit takbir wa mukhtatamatum bit taslim. Sembahyang niki adalah ucapan, bacaan kene. Af'alun, pegawean. Ucapan, bacaan, pegawean, care tenganjeng, rukuk, sujud, sampai salam. Yen. Muftatahatum bit takbir, ie tebukaq isiq takbir, temulaian siq, wa mukhtatamatun bit taslim, ie tesudahin, ie tetutup isiq salam. Nah, jari amun wah takbir, mulain sembahyang, amun wah salam, engkah sembahyang. Ie ntan, Ibu? Nah, niki aran sembahyang. Jadi sembahyang syariat niki adalah ucapan, pegawean. Temulaian siq takbir, tetutup isiq salam. Nah, ie saq mangkin tiang pelungguh masih oleq dunie. Amun temasih oleq dunie, dendeq tinggalan sembahyang syariat. Ie kembeq, sengaq dunie niki adalah syariat. Awak niki syariat. Jari amun awak niki syariat, berarti ie tontokol sembahyang syariat. Berarti tiang pelungguh masih irup, berarti masih bersyariat. Amun tekayun engkah bersyariat, uli lumbar buaq jepun taoq. Pedas? Nah, ie ampun mangkin berembe ilmu tiang pelungguh, asal kan masih irup, wajib bersyariat. Sengaq sembahyang niki araq due. Secara garis besar, araq sembahyang saq berwaktu, araq sembahyang saq ndeq berwaktu. Amun sembahyang saq berwaktu, Allah Ta'ala badaq tiang pelungguh dalem Al-Qur'an. Napi? Manik Allah Ta'ala dalem Al-Qur'an, "Innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Setui jati sembahyang terhadap orang yang beriman niki adalah kitaban, kewajiban, mauqutan, te beduin waktu. Waktu saq lime, waktu subuh, zohor, asar, magrib, isya. Nah, niki berarti mauqutan, berwaktu. Kitaban, kewajiban. Ha? Nah, niki saq pertame. Saq kedue, sembahyang ndeq neraq waktun. Ha? Nyangke oleq osoq taoq sembahyang, oleq telabah mancing sembahyang, oleq telabah nempas sembahyang, oleq bangket taoq sembahyang, oleq peken sembahyang, embe jaq taoq nyangke ngerampek, nyangke nyupir, nyangke montor, sembahyang ndeq bedoe waktu. Ha? Napi manik Allah, "Innal insana khuliqa halu'a." Manusie niki tepiaq, setui jati manusie piaq, manusie niki tepiaq siq Neneq halu'a, keluh kesah. Ha? Iza massahu syarru jazua. Nemin tican si neneq musibah, kesusahan, keluh kesah, mengeluh. Ha? Wa iza massahul khairu manua. Nemin tican rezeki saq molah, lancar, kepeng, gabah, lueq, montor, halu, manua. Pelit gati. Ha? Nah, illal musallin, kecuali dengan saq sembahyang, allazina hum ala salatihim daimun. Sembahyang saq daim, sembahyang saq tetep. Terus sembahyang. Ha? Lampaqan sembahyang, montor sembahyang, nambah sembahyang, ngawis sembahyang. Nah, niki teparan sembahyang daim. Nah, mangkin tiang pelungguh niki teboyaq juluq sembahyang syariat. Sembahyang syariat niki sembahyang awak. Tegawe isiq awak. Ime ngangkat, ime niki ime awak, no. Ha? Kemudian bongkor nunduk, bongkor niki bongkor awak, no. Yen. Naen temeleku, naen temeleku niki naen awak. Otak jok kiri kanan, otak jok kiri kanan niki otak awak. Berarti syariat niki tegawe isiq awak. Muq bedoe syarat, araq syarat. Due, araq syarat wajib, araq syarat wajib, araq syarat sah. Araq due. Ha? Nah, mangkin dibicara syariat juluq, adeq saq paham, nggih. Nah, pertame syarat wajib. Syarat ampun kewajiban sembahyang kene ibu. Ha? Araq telu syarat. Amun ndeq araq saq telu niki, ndeq kewajiban sembahyang. Ha? Dakan jaq Islam. Amun ndeq araq saq telu, ndeq kewajiban sembahyang. Pertame, al-Islamu, Islam. Islam. Jari, tiang pelungguh niki alhamdulillah, jari muslim, orang yang Islam. Orang Islam niki kadang-kadang keturunan, papuq baluq, toker goneng, keletok kelatek, lah, ie saq Islam. Sampai dateng pelungguh tiang mangkin Islam. Araq kadang-kadang keturunan niki, iniq Bali, bapan, ibuq Bali, Kristen, Konghucu, segale macem. Laguq tamen Islam, berarti Islam niki nenten Islam keturunan. Islam baruq tame Islam, ie teparan mualaf. Apabile mangkin manusie wah jari Islam, baik Islam keturunan atau Islam mualaf, niki syarat wajib sembahyang. Berarti amun ndeq Islam, ndeq wajib. Batur Bali, batur Kristen, seluar Islam niki ndeq wajib. Angkaq dendeq siliq amun araq batur sahabat. Araq sahabat ndeq Islam, muq tenaq sembahyang ndeq mele, dendeq siliq. Hah? Paham, Ibu? Sehingga ie ndeqman kewajiban nie. Hah? Ndeqman kewajiban. Cume entan teajak, entan tenaq tame Islam. Dendeq tenaq sembahyang. Ndeq tenaq puase, adeq wah nie nyampah. No, kembite jaq kire-kire nie dengan ndeqman wajib puase. Ha? Nah, cume wajib nie tame Islam. Nah, niki saq pertame, syarat wajib. Saq kedue, al-bulugu, baligh. Baligh. Baligh, amun jamaah, amun nine umur 9 taun atau wah mulain dateng temue. Ha? Amun wah dateng temue, berarti wah baligh aran. Ha? No. Kita dateng temue? Ha, temue tenaq beaq. Niki ie ampun wajib, namun mame umur 15. Ie ampun baligh atau wah mulain tao ngimpi. Mulai tao ngimpi. Ngimpi main bola kan. Nah, niki ampun wajib, ie aran baligh. Berarti amun wah baligh, wajib sembahyang. Amun ndeqman balig, ndeqman wajib sembahyang. Laguq andin sembahyang kanak ndeqman balig, pahalene nu inaq amaq tipaq. Laguq andin kanak misal ndeqman balig, mun gaweq maksiat, girang maling. Girang nginem-nginem sama mabuan. Nah, dose niki ndeq naraq tipaq kanak, inaq amaq masih ndeq mauq. Nah, nu siq kasih sayang Allah. Cuma ite jari dengan toaq harus teperinget. Pedas. Nah, niki balig. Nah, saq ketelu, syarat wajib sembahyang, saq ketelun adalah al-aqlu, berakal. Berakal. Aparan niki, Ibu? Berembe ruen? Paham siq uning ke? Hah? Tiang siq pedasang ke? Tiang kembe niki tokol? Ah. Nah, berarti pelungguh berakal. Nah, pelungguh berakal. Hah? Nah, berarti amun berakal, ie syarat wajib sembahyang. Amun ndeq berakal, muq tejauq jok selakalas. Tesurut nimbaq siq keranjang. Gatian ie nimbaq. Ah, berarti akal ndeq naraq. Nah, amun akal ndeq naraq, ndeq wajib sembahyang. Dakaq jaq sehat, keker, beleq ganggas, mokoh, kenceng pelai, laguq akal ndeq naraq, ndeq wajib sembahyang. Hah? Dakaq jaq ndeq naraq balung, ndeq tao tuis, ndeq tao tokol, karing jaq nganjeng ndeq tao lalo, laguq akal masih araq, wajib sembahyang. Jari akal niki jari ukuran. Masalah sehat atau sakit niki ndeq jari ukuran. Ibu, berembe kesakit wajib sembahyang. Hah? Sehingga basen ulama, "Fa in ajaza anil qiyami shalla julusan." Amun ndeq tao nganjeng sembahyang to, "Fa in ajaza anil julusi shalla muttaji'an." Amun ndeq tao tokol, berbaring. Otak tuleq daye, naen tuleq lauq, nyelili andang baq. "Fa in ajaza anil ittija'," amun ndeq tao nyelili andang baq, "shalla mustalqiyan," sembahyang betelentang, ngalaq. Naen tuleq bat, otak tuleq timuq, atasang galeng. "Fa in ajaza an zalika kulliha," amun ndeq tao nganjeng tokol, ndeq tao nyelili, ndeq tao ngalaq, ndeq tao, "auma'a bi ra'sihi," ie ngangguq isiq otak. Hah? Nime rukuq ngangguq jok bawaq. Nime sujut bawaqan lai. Galeng uleq julu. Ie entan. "Fa in ajaza an ima'i bi ra'sihi auma'a bi ajfanihi." Amun ndeq tao siq ngangguq siq otak, kejep meleng. Sembahyang kejep meleng. Mele ndeq? Hah? Kejep meleng. Pokok nimin rukuq, tidem, "Sami Allahu liman hamid." Allah, nuk. Nimin sujud. Hah? Nah, niki sembahyang kejep. "Ajaza an ima'i bi ajfanihi ajra arkanas sholati ala qalbihi." Amun ndeq tao nganjeng tokol, ndeq tao nyelili andang bat, ndeq tao ngalaq, ndeq tao ngangguq siq otak, ndeq tao kejep meleng, ndeq tao. Nah, sembahyang siq angen. No. Nganjeng isiq angen, rukuq isiq angen, tahiyat isiq angen, salam isiq angen. No. Namun angen te wah nggak tao, tinggal jaq sembahyangan. No. Ah? Mbe mele te? Nah, niki ruen ukuran sampe sedetil niki sembahyang syariat ndeq naraq jalan jaq tinggalan. Ye kembe, sehingga akal masih araq. No. Kalau andin batur, ha? Andin batur ni sembahyang, ndeq siliq. Ndeq sembahyang wayah neno. Oh, ye, ndeqman baleq. Ya wah segerah diman balik wah baoq kudunin. Ha? Oh, ye ndeq neraq akal ye jogang. Kembe bacul ngeraos baru. Ha? Niki adalah ye sembahyang, sembahyang syariat. Jari niki syarat wajib. Nah, mangkin syarat sah. Syarat sah. Amun syarat wajib telu, Islam, balig, berakal. Amun syarat wajib, pertama adalah taharatum minal hadasaini wan najsi. Suci dengan dua hadas. Suci dengan dua hadas, baik hadas kecil maupun hadas besar. Hadas kecil wudu ndeq naraq, hadas besar wah ye junub ndeqman mandi, ye haid ndeqman mandi, ye nipas ndeqman mandi. Niki adalah hadas besar. Dan suci dengan najis. Pakaian suci dengan najis, taoq sembahyang suci, awak tesuci. Nah, sehingga suci niki araq empat. Pertama, suci awak. Ha? Suci dengan najis. Suci dengan dua hadas besar dan kecil. Kemudian, saq kedue, suci taharatun az-zawahir. Suci zahir. Awak niki suci ni apa dengan najis hissi. Sehingga najis niki araq due. Araq najis hissi, araq najis maknawi. Amun najis hissi, peneq, tai, segale macem. Ha? Saq araq ambun, araq ruen, araq rasen. Ie aran najis his. Amun najis maknawi, ruen ndeq naraq, rasen ndeq naraq, ambun ndeq naraq. No. Ie aran najis hissi. Oleh awak tetaoq masih. Nah, mbe ruen, mbe taoq neket, oleh 12 anggote, due penenteng. Nah, 12 anggote niki ie nyontoqan siq najis maknawi. Due penenteng, due kentok, pire? Due luang idung, sekeq biwih, due ime, due nae, sekeq leq bawaq. No, boyaqan diriq te. Nah, ie najis maknawi. Ha? Najis maknawi. Ndeq kesenggitan ambun ndeq naraq, ruen ndeq naraq, rasen ndeq naraq. Ie neket leq penenteng. Mbe ie najis maknawi, dose. Oleh kentok najis maknawi, dose. Araq ruen dose? No. Araq ambun? Araq rasen? No. Nah. Mben. Nah, amun ope, amun ope ndeq wajib. Piran saq inget ampun wajib. Ha? Amun ope piran saq inget, ye ampun sembahyang. Ope niki nyengke ndeq naraq akal. Ha? Baruq ente bae nyampah siq bain, sin sempataq bain. Kamu doang nyampah. Pengongoq kuning. Ha, berarti akal ndeq naraq. Nah, niki adalah najis maknawi. Oleh penenteng araq najis maknawi dose. Ie saq serioqan, serioqan maksiat. Kemudian kentok dengah maksiat, najis maknawi neket. Biwih, ha, wah temuni saq kotor-kotor, najis maknawi. No. Ime wah demak saq ndeq-ndeq, najis maknawi. Nae wah telampaq jok macem-macem saq ndeq-ndeq, ha, najis maknawi. Nah, najis maknawi niki adalah ie ndeq naraq ruen, ndeq naraq ambun, ndeq naraq rase. Mun dini tepersiq isiq aiq. Ha? Isiq tepersiq adalah istighfar. Araq saq bersih siq aiq laguq najis saq kecet, saq kocet. Ha? Aiq wudu, ni minte beseraup, sugul, dose langan aparan penenteng, ni minte bekemomoh, sugul dengan biwih, ni minte besoq idung, sugul dengan luang idung, kemudian ni minte besoq betek, sugul dengan kungkuq imen, Bisoq nae, sugul dengan kungku nae, niki lah jadi saq kocet-kocet. Nah, yang buat mangkin niki adalah saq kedue, suci dari najis maknawi. Saq ketelu, suci taharatul dhamair, suci batin. Hah? Baruq awak saq pertame suci dengan peneq kance najis, kemudian nenteng kentok dan seterusnya suci daripada apa aran, dosa, kemudian mangkin taharatul dhamair, batin atin tiang niki suci dengan zikrullah. Mbe ruen kotor atin? Atin niki paling sing kotor adalah sifat kejuman, sifat takabur, sifat ujub, sifat telu ati, sifat dengki. Sing oleq ati tao. Oleq ati niki ye nding kesenggitan penyakit. Nah, nding senggitan penyakit, laguq penyakit batin niki ndeq nidap siq dengan saq bedoe penyakit. Saq idap adalah dengan lain saq idap. Hah? Dengan lain saq idap. Misal mangkin, andin manusie araq penyakit oleq batin. Penyakit sombong. Hah? Penyakit sombong. Ndeq nidap siq nie saq sakit sombong. Dengan lain nidap. Ya, no. Sing entan telawang raos ngengos di mele-mele, mesti sombong. Hah? Sombong siq harte bende. Bedoen montor nyengken pernah leq deket dengan pendet non dait. Hah? Sing sombong. Nie ndeq terase nie. Dengan saq lainan ye terase. No. Ya. Nah, muq beden antara penyakit ati kance penyakit awak. Amun penyakit awak, rumah sakit ye tao oat, apotik tao oat. Amun rumah sakit, apa amun sakit batin, majelis taklim tao oat. Hah? Tuan guru jadi dokter. Hah? Hah? Dait endah tao beden antara penyakit awak kance penyakit ati. Amun penyakit awak, ndeq naraq cerite dengan tara menerake siq penyakit awak. Hah? Ndeq niniq manusie tara menerake siq penyakit awak. Hah? Andin lemaq oleq padang mahsyar kumpul, wah ponis tame nerake siq malaekat. Hah? Mun teketuan siq malaekat, ie kembe ampun tame nerake wayah. Hah? No. Pasti penyakit batin. No. Ndeq nuah araq nimbal laguq tame nerake, aku koreng laeq to ni. Hah? Ndeq naraq cerite dengan tame nerake siq koreng. Hah? No. Laguq sing tame nerake penyakit ati. No. Ujub, riya, takabur, sum'ah, hasad, dengki dan sebagainya. Nah, niki adalah ie taharatud dhamair, ie jaq tepersiq mangkin. Nah, tepersiq penyakit batin niki. Sengaq manusie niki Ibu. Ibu. Apa entah? Hah? Penyakit hati. Penyakit hati ni, amun penyakit awak kadang-kadang ndeq pade. Hah? Araq saq koreng, lainan ndeq koreng. Hah? No. Nah, ini kadang-kadang jeluakan doang bedoen. Hah? Ndeq jelo akal. Pokok ndeq pade amun awak. Namun ati niki jaq ye rate. Ha? Ndeq pileq manusie. Tuan guru masih tejangkitin siq penyakit ati. No, ha? Pejabat tejangkitin siq penyakit ati. Karing tiang pelungguh niki seblok. Ha? Ye kemben. Sengaq niki adalah batin. Ie sengkean teperipih batin kance awak. Yen. Ie sengkean tawat batin kance awak. Sengaq ati niki lueq moneq proses julu. Harus perjuangan. Nah, ie ampun tiang pelungguh niki bedoe napsu, lengan napsu niki ie ampun dateng penyakit ati. Yen. Andin misal manusie, ime tuan guru, ime ustaz, ime pejabat, ime dengan bodo, dengan belok, ie pasti naraq sipat telu ati. Amun ndeq tao jagaq, amun ndeq tao lawan. Ha? Paran masih tuan guru ndeq telu ati. Ha? Coba, aneh. Lueq tuan guru saq bekejuh. Nah, niki menunjukkan araq sipat telu atin. Ie kemben. Lantaran telu ati, ie kediqan murid. Ndeq putih laku. Hah? Mangkin tiang pelungguh saq bodo belok. Hah? Nah, cuma mangkin tugas tiang pelungguh niki lawan penyakit batin niki tepersiq mujahadah berjuang. Hah? Sengaq napsu kance. Amun kance napsu, ie becat dateng. Sengaq napsu niki ie dasar. Amun teliwat, amun mangkin turutan napsu niki, ie ampun dateng maksiat-maksiat saq lain. Jari, turutan hawa napsu niki adalah ie dasar aslu kulli khati'atin, dasar semua kesalahan. Baik kesalahan zahir maupun kesalahan batin, kesalahan awak maupun kesalahan ati. Nah, niki adalah ie saq perlu mangkin. Zaman mangkin niki saq perlu batin. Ha? Amun dengan toaq laeq ndeq perlu. Sehingga ie alami. Ndeq naraq napi-napi, kemeleq ndeq bedoe, bedoen bangket galuh betangkong ndeq nuwah, no. Lalo meken sampiq ndeq toaq, besandel ndeq nuwah, no. Cume engkaq kandoq serebuk, yen, no, dengan toaq laeq. Ndeq naraq kemeleq, nangka sengken laeq nie jaq telu ati, telu ati. Ape nyaq telu atian? No. Araq dengan begawe nyumbang siq sampi. No. Nimiaq dengan nenggale, tetenaq nenggale. Cemoh tetenaq nenggale. Cume enggaq saq cemohan laloq. Ha? Bin teman nenggale mun tater paling-paling telu sebiris. No. Ndeq naraq empaq. Ha? Empaq ndeq naraq, manuk ndeq naraq, no. Kali saq ati-ati malik, no. Teluq manuk kocet sebiris, ie kandoq, no. Cemuh. Nah, niki siq ikhlas dengan toaq laeq. Nah, amun zaman mangkin niki, ie ampun mangkin berjuang tiang pelungguh niki lawan hawa napsu, lawan batin niki saq ndeq ie entan. Ha? Ie kembeq, sengaq mangkin adalah nyangken musabaqah. Nyangken berlomba-lomba. Ha? Lomba-lomba lueqan kepeng. Berlomba-lomba lueqan harte bende. No. Ha? Papas saq berlomba-lomba boyaq kepeng, papas saq berlomba-lomba mangkin pite harte bende, kadang-kadang iniq kance due telu, kance empat lime, nah, itu saingan tu. Nah, papas saq bersaingan, nie lancaran ruen, bekemiq saq ndeq lancar. Yen. Hah? No. Nah, ie persaingan mangkin leq dunie mangkin niki. Ie ampun berjuang nafsu, ha? Perjuangan nafsu jihadul akbar an-nafsu. An-nafsu jihadul akbar. Melawan hawa nafsu itulah termasuk jihad yang besar. Ha? Sehingga nafsu niki ndeq kesenggitan. Ha? Amun musuh paden te manusie kesenggitan. Ain taq bani, bain taq empuk. Amun ndeq bani, galiran taq pelai. No, kan selesai. No, amun niki berembe ndaq selesai. Jangken tidem ye araq kance ite. Uleq WC taoq milun kance ite. Ha? Embe jaq lait milun kance ite. Mesaq-mesaq, ye kance, dengan lueq kance, milun ie. No. Ye ampun itu taq lawan. Nah, tebek ke si kelewang ni kesengitan. No. Nah, ye ampun mangkin tiang pelungguh niki solusi jalan keluar tengiring majelis ilmu. Nah, insyaallah niki adalah taharatul damair. Kemudian taharatus sarair. Nah, niki saq paling dong baru napi aran persi awak dengan hadas besar kecil dan najis. Saq kedue, persi anggote awak saq 12 dengan dose. Kemudian atin persi dengan sifat-sifat yang tercela. Nah, mangkin saq keempat, taharatus sarair, menyucikan rahasia. Bikin menyucikan rahasia bahwa tidak ada mimma siwallah, menyucikan selain daripada Allah. Selain si Neneq persi. Adin ndeq araq kene. Ha? Uleq batin tiang pelungguh niki adin ndeq araq selain si Allah. Kepeng selain si Allah, montor selain si Allah, bangket selain si Allah, gabah selain si Allah, bale selain si Allah, segale macem selain si Allah niki ie tepersiq mangke uleq batin. Cume enggan sekeq araq, sekeq araq yaitu Allah. Pedas? Ha, niki adalah cara bersuci. Nyaken sembahyang. Kemudian sembahyang syariat niki masih pire rukun? Due, telu, 13. 13. Niat, nganjeng, Fatihe, ruku, sujud, tahiyat, bace tahiyat, selawat, kemudian salam, tertib, 13. 13. Nah, saq 13 niki, amun secara ilmu tasawuf, dateng dengan telu. Inaq tempat, anak, amaq tempat, neneq lime. Ha. Dengan inaq empat, dengan bapaq empat, dengan Allah lime. Empat kance empat pire? Baluq kance lime pire? 13. Berarti saq 13 niki dateng dengan telu. Ie ampun 13. Amun secara Lombok Buan, ie aran telu ulas. Ha. Nah, mangkin saq 13 niki adalah niat, nganjeng, takbiratul, dan seterusnya. Nah, saq 13 niki tebagi jadi telu. Rukun qauli, rukun fi'li, rukun kalbi. Rukun fi'li, rukun qauli ucapan, Fatihe, ke Allahu Akbar, takbiratul ihram. Kemudian tahiyat, attahiyatu lillah, niki adalah rukun. Salam, assalamualaikum, rukun. Nah, selain niki adalah ye sunat. Ha? Rukun qauli aran saq tebace-bace niki teparan rukun, kemudian rukun kalbi. Amun rukun kalbi niki uleq ati, ha? Niat. Niat niki uleq aku sembahyang fardu zohor, uleq angen. Ha? Aku sembahyang fardu asar, ie aran niat. Ha? Ndaq diberniat ibu. Amun ndeq berniat ndeq sah. Serian ndeq bace usalli ketimbang ndeq berniat. Ha? Amun usalli niki kanggo ndeq tebace, amun niat niki ndeq kanggo ndeq. Pedas? Misalnya mem nganjeng Allahu Akbar, ndeq mah bace usalli, laguq niat saq kene Allahu Akbar, niat nu aku sembahyang fardu zohor. Ha, ie wajib, ha, rukun. Kemudian saq ketelu rukun fi'li. Bismillah. Rukun fi'li. Pegawean kene fi'li. Nganjeng rukuq, sujud, tahiyat, tokol. Hah? Sampai salam ngengok. Niki adalah rukun fi'li. Nah, saq telu niki adeq jari sekeq. Hah? Rukun fi'li, rukun kauli, rukun kal, adeq jari sekeq. Mbe kenen? Rukun kalbi niki angen. Rukun kauli unin. Rukun fi'li entan. Yen. Angen, uni, entan. Pesopoq jari sekeq. Saq 13 niki pesopoq jari sekeq. Saq telu niki pesopoq jari sekeq. Ha? Ie unin, ie angen, ie entan. Pedas? Adeq saq ie unin, ie angen, ie entan. Allah unin, Allah angen, Allah entan. No. Yen? No. Berarti zahir batin ie. No. Pedas? No. Adeq saq tindin Allah unin, angen sampi. Aduh, tindin ie. Ndeqman. No. Ha? Allah uni lauq angen sampi ndeqman sembahyang. No. Ha? Sehingga ndeqman rukun kalbi ndeqman araq to. Nah, ie ampun leq niat niki araq telu rukun. Kasad, taharat, ta'yin. Kasad, amun secara syariat, aku sembahyang. Kemudian taharat, fardu. Ha? Ta'yin zohor. Aku sembahyang fardu zohor. Aku sembahyang fardu magrib. Aku sembahyang fardu isya. Aku sembahyang fardu subuh. Aku sembahyang fardu zohor. Niki adalah wah mencakup kasad, taharat, ta'yin. Niki secara syariat. Laguq amun secara tasawuf bahwa kasad niki artin menuju. Sajaq tuju adalah al, berarti Allah niki beratur tiang saq julu, ie alamat. Angkaq amun taq kembali jok ke mbe jari taq kembali, baik lewat mati, lewat ibadah, teboyaq julu alamat. Ha? Dendeq man lampaq julu amun ndeqman tao alamat. Laun kepunsaq laun. Ha? Ye masih ibadah niki, amun taq ibadah, cari alamat yang sebenarnya. Ha? Mbe alamat? Al ilahi anta maksudi. Ya Tuhanku, Engkaulah yang aku tuju. Ye keneng kasad. Pedas? Saq kedue adalah ta'arad. Ta'arad niki dateng, hadir. Ha? Saq pertame dulu, pertame baruq adalah Allah yang kita tuju, kemudian ta'arad niki hadir, dateng, yang hadir adalah Allah. Oleh atin, ye Tuhan. Ibu, biase namun sembahyang subuh ni apunin? Ha? Apunin angen keneng ke? Ha? Ha? Nah, niki harus ta'arad, aparan ta'arad niki adalah hadir, datang. Kemudian ta'yin, artin ta'yin adalah nyata. Nyata artin saq nyata nie. No. Ha? No. Pedas? No. Ye kenen kasad, ta'arad, ta'yin. Saq tetuju adalah Allah, saq hadir adalah Allah, saq nyata adalah Allah. Baruq ye aran niat. No. Pedas? Nah, niki adalah tiang pelungguh de rukun sembahyang baruq sampe niat. Nah, niki sembahyang syariat. Ha? Sembahyang syariat. Mbe andang sembahyang, Ibu? Bat. Berarti amun bat, misal mangkin dengan Mesir, bat andang, pemuriq Ka'bah. Ha? Beleq Madinah taun, daye andang, pemuriq Ka'bah, sengaq Madinah daye taun, daye Ka'bah. Berarti andang kiblat, andang Ka'bah. Jari kiblat tiang pelungguh niki adalah Ka'bah. Ndeq tandang bat. Cuma kebetulan timuq Ka'bah taoq. Ha? Timuq Ka'bah taoq, yang pernah ngebat. Laguq ndeq semate-mate bat, kiblat. Pedas? Nah, niki kiblat syariat. Sengaq Ka'bah niki adalah Ka'bah syariat, ie tebangun siq aparan Nabi Ibrahim, mumangkin awak niki pegawean amalan sembahyang syariat, muq ian pun kiblat syariat andang. Ha? Ibu, kayun te lumbar jok Ka'bah? Melet. Ha, kuur kepeng. Ha, kuur kepeng. Insya Allah, sekediq-sekediq entan nguur, ini ngerampek. Kuur, no. Araq lemaq maut malik, main manen bayah kedeli, kuur, no. Araq bayah botor, kuur, no. Pokok niatan. Insya Allah mauq. Ha. Ndeq jaq mauq berhaji mane-mane umrah. Sehingga mun berhaji mangkin, ha? Pire umur te, Ibu? Pelungguh 70? 60? 60. Amun 60 mangkin mendaftar, insya Allah teberangkat karing 35 taun. Hah? Laguq dakan jaq, dene indang 35 taun niki pokok daftar, wah, no. Ha? Sepenting niat jok Ka'bah. Ha, niat berhaji atau umrah. Ha, sepenting berniat. Nah, masalah nasib niki jaq urusan Allah, rahasia Allah nasib jaq. Ha? Sengaq lueq dengan saq ndeq bedoe kepeng lueq ndeq mauq berangkat. Lueq saq ndeq naraq kepeng berangkat. Niki rahasia Allah. Toaq atau masih bajang niki rahasia Allah. Lueq masih saq bajang ndeq berangkat. Lueq saq toaq, ie saq berangkat. Saq penting mangkin amun naraq kepeng nyetor. Laguq mun tawas-was umrah langan. Ndeq ka betenaq, tiang ka berangkat 5 Agustus. Ndeq ka betenaq. Hah? Hah? No. Uli amun saq melet lalo jaq, uli silaq. Hah? Nah, niki Ka'bah, nggih. Ka'bah niki adalah kiblat syariat. No. Ie tebangun siq apa, Nabi Ibrahim. Lain ndeqman araq malaekat juluq miaq. Malaekat siq permate Durratul Baida. Permate siq miaq malaekat. Ie kembeq? Sengaq malaekat niki, ie sin serioqan araq to leq Baital Ma'mur. Baital Ma'mur niki, ie taoqn tawaf malaekat, sekali tawaf niki 70.000. Tawaf malaekat. Mu malaekat saq araq leq bumi melet maraq to leq atas. Mu tetaoq entan melet siq Neneq, mu teperintah bangun Ka'bah. Isiq Baitul Durratul Baida, permata yang putih. Dateng Nabi Adam, teperirin. Dateng Nabi Sis, teperirin. Nemen wah nyengken banjir, nyengken kiamat laeq pertame nuliq zaman Nabi. Bumi niki bis tenggelam, ie ampun tangkat jok langit Ka'bah. Tangkat jok langit Ka'bah. Nah, terus dateng Nabi Ibrahim, teperintah siq Neneq piaq Ka'bah. Bingung Nabi Ibrahim, berembe yaq kebeleq, berembe yaq ketinggang. Bingung, kualen saq teperintah doang. Berembe yaq ruen, arsitek ndeqman araq, gambar ndeq naraq, juluq teperintah. Nah, siq bingung-bingung niki dateng awan, mendung, ukep, begelombong, ibarat pekotaq. Muq papah saq mangkin niki itoq teriq awan niki. Nah, ie ampun garis siq Nabi Ibrahim, ie kebeleq nyeke mangkin. Nah, Ka'bah. Nah, niki adalah termasuk kiblat syariat. Jari manusie, malaikat saq pertame bangun, kemudian para nabi. Namun ati niki adalah kiblat Tarekat. Nah, ati niki mbe ati? Ndeq napi ati saq baraq kosong, baraq gambar cinta no. Ndeq nie, nu jempaq aran saq no. Ha? Lambang jantung aran. Amun ati saq mule Baitullah niki adalah hati nurani. Kan ie basen Nabi, Nabi basen, "Qalbul mu'mini baitul," hati orang yang beriman itu adalah rumah Allah. Hati orang yang beriman itu adalah rumah Allah. Atau hati si mukmin itu rumah Allah. Amun rumah Allah ati niki, ie ndeq tepiaq siq manusie, ndeq tepiaq siq batu, ndeq tepiaq siq semen, ndeq tepiaq siq kayu. Laguq hati berasal dari nur. Allah sendiri saq miaq. Nah, ie ampun hati nurani itu adalah rumah Allah. Nah, mangkin kebanyakan tiang pelungguh niki bedoe hati nurani. Laguq ndeq nuah bae saq to ipin bale. Ha? Ndeq nuah to ipin bale. Kelambian temue doang dateng. Coba, ie penoq siq temue. Akhir saq ipin bale ni naraq langan. No, ha? Mbe ruen? Temue niki gabah tame temue, montor tame temue, kepeng tame temue, ha? Segale macem tame. Akhir saq ipin bale ni naraq langan. No, yen. No, ie ampun mangkin ada saq betul-betul bahwa qalbul mu'mini baitullah, hati si mukmin itu adalah rumah Allah, adeq nie saq to. No. Angkembe temue lueq. Hah? Nah, seni. Nah, ite siq tebukaq laloq lasing. Begerodokan temue. No. Saq ipin bale daraq langan tame. Nah, niki adalah Baitullah. Nah, mangkin tiang pelungguh sesuai. Saq terakhir. Kan oneq tiang saq pertame tiang nyampean bahwa sembahyang niki araq due. Araq sembahyang yang berwaktu, araq sembahyang yang tidak berwaktu. Sembahyang yang berwaktu adalah sembahyang syariat. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Amun sembahyang saq tidak ada waktu adalah sembahyang daim. Sembahyang yang tetap. Niki adalah ajaran tasawuf, baik sembahyang tarekat maupun sembahyang hakikat. Jari enggaq mangkin nyengken lampaq, inget jok Allah, nyengken montor, inget jok Allah, nyengken nempas, inget jok Allah, nyengken bedagang, inget jok Allah, nyengken tindoq, inget jok Allah, segale macam. Ndeq nape nyengken sembahyang, nyengken ibadah doang inget jok Allah. Nah, berarti niki teparan sembahyang daim, sembahyang tetep paran. Nah, mangkin tiang pelungguh niki mbe-mbe tekadu. Amun sembahyang syariat, tamaq sembahyang daim. Nah, laguq amun sembahyang daim, ndeq bau tame sembahyang syariat. Nyengke meni telabah laun. Ha? Nyengke nempas ndeq telabah. Anto be sembahyang zuhur. Ha? Nah, berarti sembahyang syariat niki bau tetamaq sembahyang daim. Nah, alhamdulillah, mangkin tiang pelungguh, ie wah tamalan. Mumpung saq masih irup ibu nggih. Nah, sembahyang pacu-pacu, ha? Adeq saq maiq idap. Kemudian dalam sembahyang syariat niki, adeq tamaq sembahyang daim. Nyengken tenganjeng inget jok Allah, nyengken teruku inget jok Allah, nyengken tesujud inget jok Allah, tahiyat inget jok Allah, bace Fatihah inget jok Allah, salam sampi inget jok Allah. Berarti due tegabung, sembahyang apa berwaktu dan sembahyang daim, sembahyang syariat dan sembahyang hakikat. Laguq ambut ndeqman tao inget, uli mano, ie wah juluq, ha? Sembahyang syariat tuh pacu-pacu, ha? Ni miniq teparuen nae te periri, ha? Ha, nggih. Niman teparuen beselekepan periri, no. Ketunggulan siq awak temesaq. Ha, nyengken telupaq. Kanggon masih. Aran jaq enggan endah ilmu tibu nggih. Enggak entah ilmu tie no tamalan no. Ndaq paksa diri taq baraq dengan no. Ha? Sepenting solah care tembace, nganjeng solah, ruku solah, sujud solah, tahiyat solah, sampai salam solah, insyaallah teterimaan siq Neneq no. Anu, bebau-bau angen tejuluq. Sementare jok daleman, juluq nggih. Ati-ati dikecewe lalo. Ye wah amalan dateng bale baris sembahyang Zohor. Ha? Sembahyang Zohor, dakam nyeke bace Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Inget jok deriki. Ndeq kembe-kembe juluq kene. Ndeq kembe-kembe juluq. Saq penting bace Fatihah. Ha? Ketimbang tadi bace Fatihah, timbang jari sembahyang nganjeng ruku sujud. Nggih. Pedas. Niki wah entah.